Ndiyanibulisa nonke ke bazalwane egameni likaYesu waseNazaretha. Namhlanje sifunda lena ingoma ethi sidlula ezintweni ezinzima. So khumbula ke basithe u-1/4, which means u-1 wethu i-left, u-right wethu u-4 wethu ngu-right. So njengalapho lindawo nalapho ke zixobone lo 6/4 yazi uba i-left hand side ngo-4 kwelicala ngabo. Sikhumbule ukuthi ke futhi le numbering system lena ndiyisebenzisa apho bazalwane ayo numbering system ye-keyboard kakuhle kahle. Qha zii-chords ke ngoku mna endimane ndizongeza zibhala ngolu hlobo so that kube easy for wena ukuthi ukwazi uzi-understand. Amen. Maseke phaya ngusilo, maseke kwakudlu ke ngowethu uphike ngonantya u-1/4 phaya. So which means ngu-1, lo 1 lona njengoba sikhumbule ke into yobana besitshilo ekuqaleni sathi la maqosha ayi-2 ayafana nanga mos kweli cala. So le ndawo ngoku sizoyidlalela kule ndawo lowa u-1 nalowa u-1 just because inabukutsunanyana la ngoma leyana yayiqonda. Masiyeni ke sidlule ithi yabo eli qosha eli liyafana neli uzokhumbula bebenditshilo kwi-videos ezi-before. Sidlule uzintweni, sisahleli apho le ndawo kweli cala lase-left eli ne siye ku-10 ngapho kweli cala, sibuyela ku-10. Sidlulezi, yebo, sidlulezi. Ungaphinde ubuyele kwalapha ke kubuya funa mhlawumbi la 1/10 umdlale as u-10, but ke ungcono ngolahlo ngathi sound kamnandi kanje ka. Maseni ke sidlule ezintweni, yabo. Maseni phake ezinzima. Ezinzima ngu-6, nangu u-6 wami, nanke u-6 wami, nanku omnye u-6 wami. Ngapho kweli cala ngu-4, nanku u-4 wami kweli cala. Ngapho kweli cala ngu-6. Ezinzima. Ootri bam nabo ootri bam. Yabo? Siye kunjalo. U-6. Ungakwazi nokuthi ngoba lena iyafana nale. Ungakwazi ukuthi njalo siyanqoba sidlule ezintweni ezinzima, njalo siyanqoba. Veke ngolo nto leyo. Nasiye ukusingabanqobi. Singabanqobi. Nale ndiyenzele lula ke for wena uba ukwazi ukuthi uyidlale kakulula noko. Singabanqobi. Singabanqobi. Siyanqoba. Njalo siyanqoba. Idlala ngolo hlobo elo linjalo ke le keyboard. Masike sike siyidlale kakuhle ngo maseni futhi. Sidlule ezintweni ezinzima, njalo siyanqoba. Singabanqobi. Siyanqoba. Njalo siyanqoba. Singabanqobi. Siyanqoba. Njalo siyanqoba. Uyakwazi ungamdlalela kule ndawo lo singanqobi. Le nto ubuyidlala ngapho kwicala uyakwazi uyidlalela ngapho kweli cala. Singabanqobi. Siyanqoba. Njalo siyanqoba. Xhomekeka kuwe ke uba ucomfortable kweliphi necala. Mhlawumbi uthanda uyidlala ngebhesi okanye uthanda uyidlala kulapho le ndawo na. It's up to wena. Yeah, makhe siyidlale ke ngoku, khe sifake ne-beat
Ibeat yami endiyifakileyo apha ke ndicofe style that is 67 since i-09 le. Eyakho ke wana i-keyboard mhlawumbi ingangabikho nje ngalena i-keyboard, so uzawudinga ke ngokubana ukhangele abantu abayaziyo loo keyboard yakho abasecaleni kwakho ke bakuncedise ekuthini ukufumana ii-drums zakho uba zithini na. Then ke itempo yam ndayenza ke yaba ngu-53 nankuya kwitempo apha kulena i-keyboard. So uyacofa ustyle wakhona, ucofa numeric, ucinze sure uba lilayiti liyaqhosha, then ucofa 67 kulena i-keyboard i-09. And then ke from there uye kwitempo yakhona uyithobe apha itempo yakhona. Itempo ibhaliwe ke phaa, andikosho uba ivelile ke apha ekhamereni, ibhaliwe kodwa phaa itempo, uyithobe ke phaa uyofika ku-53. Okanye wena kuba sawufunda ke mntakabawo ungayithoba ke up until o-14 okanye o-15 o-14 mhlawumbi 45 uyoqhela ukonyuka nayo ke. But ke andithandi uba uqhele into yoba nokude ufake ii-drums kwangoko. Ungazifundela nje i-keyboard yakho before ube uyafaka ke into zee-drums up until uzibamba zihamba kanjani, kuba ndisazozifundisa zona ii-drums uba zihamba kanjani kwii-lessons elandelayo. Masiyeni ke kodwa ke ngoku. Sawukhumbula, okay, sawukhumbula into yoba benditshilo mos that kwezi ndawo zizizipeyisanyana apha ezikhona apha uyakwazi uzifakelela zakho izinto ke apha kwezi zipeyisanyana ezi kwenze bibe mnandi i-keyboard yakho. Udlala ngebheyisi yakho kwezaa ndawo zizizipeyisanyana phaa, uyakwazi ukuzenza nezinto ezinjalo. Kulapho imnandi ngakhona ke i-keyboard le. Masiyeni ke. Sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba, sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba. And ngoba nami ndikhe ndingacofi sometimes apha ndibhude, since kaloku nam ndisafuna udlala ngole ndlela ndiyibona apha le ndawo. So mna ndithobe inantsika yakhona, itempo yakhona xa caba ndiyabhideka ke ngoku ndithobe itempo yam mhlawumbi. Uyabona ke ngoku nantso ke ikhalela ezantsi ke ngoku itempo yam. No, ngubana ndiku-41 ngoku, yabo, ndikuba ndifuna ufunda nam. Masiyeni ke. Sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba, singabanqobi siyanqoba njalo siyanqoba. Yabo, so uyayiphinda-phinda ke wena ke i-keyboard yakho apho usaqomba ndiyahlulakala khona, uyayiphinda-phinda loo ndawo leyo, awuweleli kuyo loo ndawo leyo. Mhlawumbi usasokolisa le ndawo, ubusasokolisa le ndawo lapha ekuqaleni, uyayiphinda-phinda loo ndawo leyo up until uyimasterishe, ude uyakwazi ke ngoku ukuyidlala. Masiyeni ke futhi ke ngosithi singabanqobi ke ngoku. Singabanqobi siyanqoba njalo siyanqoba. Cimba ke uyibonile uba idlala kanjani ke le ngoma. uYesu akusikelele. Bethu kanti ndincediseni bethu nangeminikelo mani. Ndiphele nazo iimarker zam apha, isabhali kakuhle ngole nto le iphelile. So zininzi nezinye izinto endizenzayo apha and ithatha ixesha yonke le nto le kuyisetapha nokuyenza ezi ngoma ezi. So uba unako nje ungaphosa nje umnikelo wakho, nantsi account number yam apha ke eskrinini. Amen. Uphose loo nto leyo. Le nto endiyenzayo apha otherwise ndiyenza for free, but ke ngoku funeka ndithenge ezi zinto ezi nezi zitikha ndizisebenzisa apha, funeka ndizithengile yonke laa nto leya. So hayi noko kaloku, amen. Ndicela noko kuphume nakuwe umnikelo undincedise. Amen. God bless you all. Ndithanda nonke ke. Amen.